Eesti on olnud mereriik ammu enne seda, kui Eesti üldse riigiks sai. Aga ühel tõelisel mereriigil peab olema oma hüdrograafia alane spetsialiteet, et tagada meresõidu ohutus. Ja võib arvata, et kohe kui Nõukogude Liit kokku kukkus ja Eesti oma iseseisvuse taastas, algasid Eesti merenduses väga tormilised ajad. Tänavu tähistatakse Eestis siis hüdrograafia alase hariduse andmise algusest siis 30. aastapäev on nii. Ja. 90. alguses, eks ole, kukkus see suur monstrum kokku ja Eestil oli vaja oma hüdrograafe. Ja, et nüüd see pilt oli selline, et 90. alguses oli siin hüdrograafia teenistuses töötajad Eestis kokku 900. Süsteemis töötas sellel ajal ka 3 eesti keelt kõnelevat spetsialisti. Rohkem neid lihtsalt ei olnud. Ja nendest kolmest siis see põhituumik, erialane tuumik koosneski, mille ümber siis me kaasasime teiste valdkondade tipptegijaid. Ja sealt see värk nüüd alguse saigi, et nüüd see eestikeelne hüdrograafialane haridus ja Eesti veeteede ameti taas sünd enam vähem kattub. Noh, kuna spets ei olnud, siis me pidime kõike tegema praktiliselt paraleelselt ja väga sidusalt. Et me võimegi 90. alguses pidada kogu selle hüdrograafia valdkonna taas sünniks. Nii hariduselt kui ka selle funksioneerimises, meresõidu ohutuse tagamises. Et see oli ju vaja sujuvalt üle võtta. Mina ütleks, et nüüd tänu sellele, et meil just 30 aastat ka paraleelselt suudeti käivitada hüdrograafialane haridus. See on väga eksklusiivne haridus. Maailmas on, ma arvan, 3-4 riiki, kes on võimelised sellist haridust andma ja üks nendest on täna Eesti. Kõik, mis me siin Eestis oleme teinud selle viimase 30 aasta jooksul, see on see, et me oleme kogu valdkonna viinud maailma täiesti tippu. Ja siin on üks punkt selles, et meie riik on selline pisike riik, aga väga suur mereriik. Ja 90. alguses oli meil täiesti õige suund, et me ju hakkasime kohe tegelema digitaliseerimisega. Me olime üks esimesi riike maailmas, kes omas oma rannikuvete täielikku elektronkaarti. Toonased seadmed, millega see kõik teoks tehti, omavad tänaseks küll rohkem ajaloolist kui praktilist väärtust. Selle viimase 30 aasta jooksul, siis mis Eesti on vaba olnud, iseseisev riik on hüdrograafia teinud ka ikkagi väga suure sammu edasi, eks ole? Jaa, ikka. Selles vanast kraamist siin midagi kasutuskõlbliku ka on meil või? No ei, seennast need plaadid on täitsa kasutatud. Ja need andurid ka. Ühenda külge. Ei saa öelda, et kuidas ma seda kasutada saan. No pane see omal kaevu koogule vastukaaluks. Nii ei ole. Jah, ei päris ei ole. Aga me kasutasime neid seda sorti süsteeme. Need on muuseas Eestis tehtud. Need sonarid kõik. Raadio Sidetehnika Instituudis Tallinna Tehnikaülikoolis. Professor Ilmar Aro juhtimisel. Ja neid oli meil päris palju. 4 laeva peal oli kasutusel. Aga mille poolest siis need kaasaegsed moodsad riistad erinevad või paremad on või ma ei tea mis? No kõigepealt muidugi, kui me sonaritest räägime, siis tänapäeva lehvik sonarid on, esiteks on see lahutusvõime on ikka tohutult palju suurem. Sest siin sisuliselt, selle sonariplaadi taha saab torgata 4 erinevat andurit. Kui me võrdleme nüüd, et 4 andurit, ütleme 4 kiirt, eks ole, lehvik sonari mõistes. Aga võtame nüüd tänapäevase lehvik sonari, kus on meie lehviksonaritel on 1024 kiir. Natukene vahet, eks ole. Siis võite väikse kivikese ka välja joonistada mere või? Ja üldes, et joonistabki. Millised üldse seadmed on täiesti ja absoluutselt hädavajalikud hüdrograafia alaseks tööks või uurimiseks? Neid ikka jagub, jah. No alustame. Ühe asjaga ei saa läbi, jah? Ei, ühe asjaga ei saa läbi. No nagu näiteks, ma ei tea, surnumatja saab läbi labidaga või? Jah, ei, noh, vaat. Kahjuks mitte, jah. Meil on vaja, kõigepealt peavad olema sonarid. Jah. Siis peavad olema positsioneeringuseadmed, ehk siis GPS-id ja GNSS-id tänapäeval. Siis peab olema kürokompass, et vaadata, mis suunas laeva nina vaatab ja kuidas see sonar vaatab. Siis peab olema kõikumise mõõtja, sest laev kahjuks ei ole stabiilne, vaid kogu aeg käib igate pidi.
ja see tuleb täpselt välja mõõta ja arvestada alati andmetele juurde, siis on vaja kindlasti helikiiruse profileerijat. Sellepärast, et heli ei levi vees mitte otse alla, vaid mööda suhteliselt keerulist trajektoori. Ja kui me seda trajektoori ei tea, siis me saame väga valesid andmed, olenemalt sügavusest, et mõnekümnes sentimeetrist ka paljude meetriteni võib me puusse panna. Kas põhimõtteliselt, kui ma nüüd selle kõikumisanduri võtan, eks ole, omal siia rinna peale ja niimoodi kõigun, siis sa saaksid lugeda, kui palju ma kõigun? Jah, täpselt niimoodi. Saaks küll. Miks meile üldse iseseisva riigina on väga tähtis omada sellist hüdrograafia teenistust või sellist üksust, kes teab väga? No igal juhul sellepärast, et noh, hakkame sellest pihta, et Eesti on mereriik. Ja Eesti kuulub IMOS-eks rahvusvahelise merendusorganisatsiooni ja selle nõuete järgi tuleb Eestil endal teha ka merekaarte. Navigatsiooni teavad koostada ja avaldada. Ja aga mille alusel sa seda teed siis? Selleks tuleb piirkond kõik, mille kohta kaarte tehakse, tuleb kõigepealt mõõdistada. Sest muidu polegi mille kohal nüüd kaarte teha ja noh, sellepärast me tegutsemegi. Valdkonna jätkusuutlikkust ei taga muidugi ainult kaasaegsed seadmed, vaid ka uute spetsialistide väljakoolitamine. Mida täna üks noor inimene saab siin Mereakadeemias hüdrograafia erialal õppida? Õppekava kunagi kandis nimet hüdrograafia, aga praegu selle õppekava nimetus on veetede haldamine ja ohutuse korraldamine. Kui tudengid meil õpivad mitte ainult hüdrograafiat, nad õpivad ka merekartograafiat, laevateede projekteerimist, navigatsioonimärgistuse disainimist ja siis paigaldamise nagu spetsiifikast, siis ranniku inseneritehnikat ka. Ehk siis kõik tegevusi, mis tagavad ohutu laevaliikluse. Et 4 aastaga tudengid saavad väga suure osa praktilisi teadmisi hüdrograafia ja hüdrograafia tegevustest. Rasmus, sa oled lõpetanud hüdrograafia eriala. Ma lõpetasin eriala paar aastat tagasi. Paar aastat tagasi. Ja mis tegi selle eriala sinu jaoks ihaldusväärseks või seksikaks? Mulle just meeldis see, et ma sain minna välismaale tegema neid asju, mida Eestis teha ei saa. Ma käisin praktikal Hollandis. Hollandis. Ja ehitasime tuuleparke 60 km rannikust. Ja nüüd pärast praktikat läksin tööle. Ja hetkel ehitame Taani ja Saksama vahelist tunnelit, mis on siis merepõhja all. No ühesõnaga, sinul kui hüdrograafil on seal arvutamist, nii et tapab või? Jah, et hüdrograafina on seal erinevaid töid, et peab mõõtma, peab kaarte tegema, peab erinevaid laevu siis seadmeid juurde panema, ära võtma, probleemidega lahendama. Ööpäeva ringselt tegeleme tegelikult. Selleks, et midagi planeerida merre ja näiteks tuuleparke, sa pead teadma, mis on merepõhjas. Sa pead ülemõõdistama merepõhja. Järgmine. Aga kuidas see tekitatud tuulepark mõjutab laevaliiklust? See on väga suur asi kogu riigile ja kogu Eesti siis merele tegelikult need tuulepargid. Et siin ma kujutan ette, teie õpilased või spetsialistid saavad kõvasti rakendust sellel ajal. Kuhu teha, mida teha, kuhu neid panna, see on ju terve, ma mõtleksin, järgmiste kümnendite väljakutse. Me ka õpetame tudengid teostada navigatsiooni riskianalüüsi. Aga navigatsiooni riskianalüüs tehakse tegelikult arvuti, sa hindad seda tõenäosus, kogu põrgete tõenäosus ja kõik see, mis tegelikult ohud avameril on. Aga näed, me ees on praegu avameri tuulepark. Ja see on Tallinna laht ju. See taga on Naissaar. No siia Tallinna lahte vist tõenäoliselt mitte kunagi ei tehta ühte sellist tuuleparki, aga simulatsioonis on see hea läbi mängida või fantaseerida. On olemas spetsiaalne metoodika, et hinnata nii keskkonnamõju. Sellepärast üks küsimus on see reaalsed füüsilised kahjud, aga kui näiteks tanker triivib ja sõidab vastu ja siis pärast tekib leke, siis mis selle lekega saab? Siis me annamegi hinnangud, kas see risk, mis võib
juhtuda. Kas see on õigustatud ja kas see kahju on ikkagi nagu tasakaalus selle kasuga? Või mitte tasakaalus, aga ta on madalam kui see kasu, mis me saame. Proovime siis, mis juhtub selle simulaatoriga. Siis purjus meremehe käes, purjus kapteni käes, kes sõidab Tallinna lahte ehitatud tuuleparki sirgelt sisse. Laeva käik on nii-öelda maksimaalne praegu, maksimaalse kiirusega sõidame siis sinna otse labade alla. Mis see tulevik sinu kujutluses võiks tuua? Noh, 30 aastat Eestis sai mööda. Kas võib juhtuda, et tuleb midagi täiesti uut ka või on kõik juba selge? No, kas tead, see on väga hea küsimus. Sellepärast, kui me räägime üldse hydrograafiast, kujutate ette, et 2001 aasta oli Marsi planeedi topograafia kõik teada juba. Aga kui me räägime maailma merest, me teame isegi vähem kui 21% meie mere põhjast. Ehk siis meil on väga palju tööd veel teha ja siis vaatamata kõik tehnoloogia arengule, see ei ole nii kiiresti saavutatav. Saavutatav, jah.